Хьуна снимать еш ю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца вайн ма-гарра вовшахкхетар Надтеречный районехь, Новый Мирза-Юьртахь долу ду. ТӀаккха бахьана хӀун ду аьлча, вайн ма-хаъара, вай халкъана тӀе мостагӀа кхаьчча хенахь, тӀаккха дакъа лаьцна кегийрхой арабевлла тӀам тӀе хилла ду, кегийрхой бу, тӀаккха массо а кепара ду, тайп-тайпана дуьйцуш ду, тӀаккха 400 сов хилли, кхоъ ах хилли, делахь оцунах лаьцна чӀогӀа дика яздина вай яздархочо Халид Ашаевс яздина, дӀаволавелла цул тӀаьхьа цуьнан кӀанта чекхъяьккхина. Оцу книжки тӀехь волуш ву хӀинца оцарах висина ду тахана Малаев Адаме, Хасиев Ахьмаде. ТӀаккха делахь и къамел дӀадоладалле, оха юьртах лаьцна ши-кхо дош ала лаьара суна. ТӀаккха хӀара юрт ду, вайн ма-хаъара, вай нохчийн массо а тайпа къаьмнаш ду, юьхьанца ду, ламанца дехаш хилла, шайн аьтто лоьхуш ду, аренца а охьабевлла а хилла. ТӀаккха Новый-Мирза-Юрт. ТӀаккха масийтта цӀераш, цӀе а ю кхунна, Ломаз-Юрт олу кхунна, оьрсаша Братская олу, иштта ма цу хӀу дуй олуш ду. ТӀаккха цундела дуьххьара ду, нохчийн адамаш ду, нохчийн махкахь, Нашахахь, Майстахь дехаш хилла, хала меттигаш хилла. Юха дукха хьалхе ду, тӀера да-нана делла ду, Новый-Мирза, лаьмнашкахула дӀа, оцу ша Ӏаш волчу метте Нашхера шена ду, рицкъ лохура ша аьлла, дӀавахана цхьа лома тӀе нисвеллачу хенахь, цигахь жимма къахьоьгуш ду, таллар деш, шена яа хӀума лоьхуш кӀадвелла дӀатаьӀначул тӀаьхьа, цо лаьттах дӀабоьллина болу цамзий буьххьехь олхазаро ду, бен бина а карийна делахь, хьалхе вари дайшкахь дуьйна иштта хӀусамехь бен бича ду, дика лоруш ду-кх аьлла, кхузахьа веза ша Ӏе аьлла. Цигахь иштта хӀусам билгалъяьккхина, ваха, ваха хиъначу оцу Нашхара гергарнаш, кхиберш хьабаьхкина. Юха уьш бала, баха ваха хевшинчу хенахь, уьш тайпана чармой хилча тера ду схьадийцарехь. ТӀаккха уьш Ӏаш болу лома цӀе Чармой лам аьлла, и цӀе а тиллина. Юха хаза зама яьллачу хенахь даьхни лелош хилла, уьш устагӀий лелош хилла, тӀаккха ламанхой муха а ду, оцаьрца уьйр йолуш хилла-кх ду. Делахь ша аренца ваха, ваха хӀума везара аьлла, ваха веана, охьаьнгахь ду. УстагӀий хилла, церан даьхни хилла, царна тоъал ду. Дежийла а ца хуьлуш ду, иштта мохк лоьхуш лелла, теркал сехьа вала деза, юха волуш сехьа ваьллачу хенахь. Дежийла кхечунна, кхечунна шура яккхарца, массо а хӀуманца а жима аьтто болуш, делахь хӀара меттиг бегӀийла ю-кх аьлла, охьахиъна юха оцу стеган цӀарах, оцу теркал сехьа ду. Йиллина юрт юра, Новый-Мирза-Юрт, Ломаз-Юрт олу кхунна, тӀаккха цул тӀаьхьа ду. ТӀаьхье дӀа а йолаелла иштта, цхьаберш ду. ХӀинца нохчийн махкахь бехаш бу, махка тӀехь чармой, вуьш берш кхузахь бу, иштта дӀасадаьржина, и бахьана долуш яздина Умалта Лаудаев. Иза вай нохчийн къоман этнограф ву, историк ву, цо язйо, шен ден-ден да хилла Новый-Мирза бохуш. Оцу кепара иштта хьадоладелла ду, ган а ду, тӀаккха оцу хьаьстехь ду, хӀинца а тахана а ду, хаза адам ду, дика дехаш хьадогӀуш ду. ХӀора юьртахь нисвелла, вехаш Ӏаш Хасиев Ахьмад ву, тӀаккха уьш цуьнца и санна болу кегийрхой тӀамна ара а бевлла, лелла ду, хӀинца уллехь хиъна Ӏаш Малаев Адам ву, хӀорш ду, хьалха тӀеман заманахь гергарло лелийна а ца Ӏаш, маьрша заманахь тахана а гергарло лелош, тӀаккха вовшийн тӀе а воьдуш ду, шаьш баккхий белахь а, тӀаккха юкъаметтиг лело а гӀерташ хьабогӀуш бу. ТӀаккха хӀокху бахьана долуш ду, хӀорш иштта бахьана долуш ду, оха а гергарло тесина, тӀаккха лело гӀерташ ву. ТӀаккха хӀинца сайх эр ду со а ду, Веданан районера ву, гӀала гимназехь балхахь хьехархо ву. ТӀаккха иштта тӀам тӀе арабевллачеран массеран а ду, язъеш ду, яздина хилча, тӀаьхьенна а дика хир дара бохуш дона. История дона, оьшуш дара дона. Диканиг, вониг дона билгалдаьлча дика ду, диканиг дона дитина, вониг дона дӀатеттина, иштта и агӀонаш шу билгалйолуш. ТӀаккха хӀинца хӀокху бахьана долуш, хӀара иштта вовшахкхетар бахьана долуш дона, хаттарш хӀума хир ду сан хӀокху шаьшшинна, иштта дагадогӀуш кепара дона, хӀокхаьршинна вистхилча, дика хетара суна. Бакъдерг дийцича дона, рагӀ-рагӀна дона вистхуьлуьйтур ву вай. Вам шу ши цхьана хеннара ву делахь дона хӀинца, волавеллачара дона, Ахьмадан тӀера дӀаволур ву со тӀаккха юха, Адама а дона, кхуьнан дийца хӀума а ду, кхуьнга дош олуьйтур ду вай. Адам, вайн ма хаьара дона, хала мур лайна аша дона, хала зама а хилла и, олу-кх вай, вот гитлеровский йовсарш тӀе а кхетта дона, адам хьийзочу хенахь, шаьш шайн дегӀ ца кхочуш дона, арадевлла лелалуш дона, Дала сий дойла дона. ХӀинца шу ма-гарра, вай билгалбаьхча, 400 герга дона стаг дона, шу шиъ дона, хӀокху Нохчийчохь висина а вац, тӀаккха кхул тӀаьхьа а дона, могушалла а лойла шу шуна, тӀаккха дахар дона, шуна ма-хетта кепара ирсе а долуш дона. ТӀаккха суна ала лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Ахьмад, тӀаккха хьан аравалар муьлхачу хенахь хилира дона? ТӀамна аравалар, я тӀамна аравалале, арме вахана вара хьо, муха кхечира хьо Бресте, иштта хьайн дагадогӀуш кепара тӀехь кхин эр ду вай дона. И муха хилира хьан? И хаа лууш вара со дуьххьара. Со дона Горгорский балхахь вара, цу балхахь волчуьра расчёт йина, цӀа а веана, цӀахь сайн говр-м а эцна, дона сайн болх дӀаболийна воллуш вара со. Как раз и болх дӀаболийна со воллуш, соьга районе учёте вала вара со вахча, сразу повестка делира цига арме ваха, хетий? Шо дагадогӀу? А? Шо дуй, шо? Муьлха шо дара? 41-й, 40-й год. 40-й, 1940-й, 40-й шо, даккха. Юха дона, муха делахь, цу этапца Брест, Литовский крепость олура цунах дона. Цига нисвелира со цу чохь. ХӀара Адам вай суна, ша цӀа вахана а веана, иштта, вуьшта цхьацца хабар дуьйцуш, иштта дона, мор баьккхира оха цигахь. ТӀаккха дика ду, Ахьмад. ХӀинца хӀо Адам, кхуьнга дош лур ду вай, хӀинца шу гар муха хилла, муьлхачу муьрехь хилла, тӀаккха оцу кепара ду, Адам, ахьа алахь ду. Цигахь службехь бахьа. Службе дӀа а волуш, шу тӀом тӀе кхачар ду. Ну, что, до числа дагадогӀу, 9 октября 40-го года арме вахана, ма воддира Брестский крепость чу вигина, 33-й стрелковый полкан полковой пехотинец Коли Курсантин дӀавелла. Нийсса исс бутт болуш тӀом болабелла, оцу исс баттах тӀаьххьара ши бутт боху бесаш, со отпуске цӀа а веана, юха дӀавеана, тӀаккха хӀара а карийна суна цигахь боху. Иштта дойнах цигахь, шайн тӀом болабалле. Болабалле хьалха. Ай, тӀом болабалле гина ву шу ши, вуй? Ва. А тӀом болабеллачул тӀаьхьа дона гар ца хилла шу? ТӀом болабеллачул тӀаьхьа муха кхо хӀун лелийна суна ца хаьа, со Брестский крепость чуьра араваьллачул тӀаьхьа баттахь сов лелла, на восток дӀавахийта. И случайно тӀе а хӀоттавелла, немецкий колонна тӀе а хӀоттавелла, кара а вахана. Примерно в конце августа уже плен хилла со. Но ас пленехь максимум 10 де бен ца даьккхина. Ас тхо новкъахь ма-аллара, гӀазкхий чувак. Давай меня, гражданский схьа а елла. Духар хийцар бахьана долуш, оцу чуьра ара а ваьлла. Ара а ваьлла, тӀаккха партизан лелла, Брестехь, областехь лелла, Украинехь лелла, Украинехь эхар. Нах мотт ца дуьту. ГӀазкхий чу ваьлла, мотт, со чу ваьлла. Тапча а яьккхина, цига ши обойма йолуш, 12 йолу долу тапча. Расстрел йира суна, хӀетте Делан эвлаяъ оьрсанца и расстрел ца еш ма ойла. Рицкъ кӀелахь тӀаьхьа хилар дон, ваьлла кхо дон. ТӀаьхьа ма ойла. ХӀара, Ахьмад, хьо, ахь дон, доцца хадийна дӀадаьккхира ахь дон. Оцу Брест чуьра аравалар муха нисделла хьан, цул тӀаьхьа дон, хьан тӀеман некъ муха хилла, и а хаа лаьара суна. Дуьйцур ду иза. Со, дий хьуна, охрана боеприпас четвёртой армии вара. Видите? Церан тӀемаша калачина хьеха вара со. Цу буьйсанна как раз кӀиран буьйса ю иза. Кхана кӀиран де а долуш. Со часовой лаьттара 12 до, так, суьйранна бахдаьлча дӀа а хӀоьттина, 12 даллалц постехь вара со. 12 даьлча, 4 даллалц бодрство латтийваш вара со. Бодрство со лаьтташ, лаьтта а лаьтташ, ас бахийтира сайн накъостий, пост хийца. Со агӀор веара, и схьабогӀуш я, наб. АгӀор ваьлча, со хьан чу баьхкича, ас элира, хӀун ду вайн арахьара? ХӀума дац цара, элира. Вай и кхуьйсуш ма ю чӀогӀа боху ву цу яхь, ас элира. ХӀума дац ца хууш цара, элира цуьнга. Юха, дий хьуна, со юьстах Ӏаш, юха веана тхан начальник смены. ХӀара ву. Ах, цӀе йисира суна цуьнан. Даг ца йолуш хӀума дац, хӀума дац, даг дац. Начальник смены хӀун боху дац? А? Начальник смены хӀун боху? Начальник смены, начальник смены, хӀара ву, дий хьуна, Исаев. Исаев веана схьаветтира. Вайн боевой ю хац, учебный ю хац, тревога хац, зудчунна дӀаваха ала. Со вижа волу соьга. Вай дай волу, сан чехка сайн хӀума схьаэца со вахара. Ваша зудчуьнга элира ас иштта, хьан майрачо тахана тревога ю, боевой ю хац, учебный ю хац, цо иштта и, цо сан сайга ма-аллара, дӀаэлира ас. Хьоьга срочно дӀагӀо боху Москва. Ша гӀур яц, элира цо дӀа. Ша шен майрачех хилийта хир ду шех, аьлла, цо соьга элира. Юха ас и дӀадийцчи, схьадийцчи, и ца яхара суна. И ца яхача, ас давай аьлла, дан сайца иза а эцна, со майрачу волчу эгар веара кхуза, хетий? ТӀаккха эгар веача, тӀом хилар хиира суна. ТӀаккха соьга элира цо: «Хьо нацмен ву, хьуна простительный ду, ас хьайга аьлларг ца дина ахь», аьлла. Юха ас элира, дий хьуна, аьлларг-м дина ас сайн дагахь, хетий? Цунна дагадеара, хе дов дала там бара кхузахь аьлла. ХӀинца как раз церан дов дала, и тӀом юкъахь ву и дов. Дагадеара суна, ас элира, кхин хӀумма ца хуьлу, со Ӏад ийра. ТӀаккха цо суна бехк буьллуш, и чекхделира, чекхдаьлча, цо соьга элира: «Хьо кхузахь саца хӀокху хӀуманашца, ша цига пост яго вуьйту», аьлла. Цу пост юххехь ма ду тхан. Ву, дика ду аьлла, со сеца, со сеца ду хан ялале, и пост йогуш ю. И вай дона, вай халкъ пост ю-кх дона, немцо тӀебахкале царна карцайхайта ягош ю. Я, цаьрга карцайхайта. ТӀаккха карцайхайта и ягош йолу иза, юха дагадеа суна, деллахь, и зуда йовш, ас и дов дича, и шуьна дов даьлла, и шу долчуьра тӀаьхьа дицур ду-кх аьлла, ас и ца элира. И дагахь балан бу суна, даима хетий, ас ца алара. Со мила валахь, ас цуьнга нисса дӀа аьлла, ахь хӀума. Ас хьайга ма-аллара дӀаала цу зудчуьнга ца элира ас, хетий. Юха дуьйхьна ас и ца алар бахьана долуш, цуьнан хӀун хилира аьлча, важа юха а ца веара. Хилларг ца хаьа? Цуьнан хилларг ца хаьа суна. Ас музей обороны Брестской крепости яздира, яздича цара даийтина кехат ши чохь ду. Исаев без известия война, и зуда цуьнца хилла ца хилла ца хаьа, тхуна элира. Пропал без вести, а? ТӀепиза вайна, доьза вайна аьлла. И зуда цуьнца хилла ца хилла ца хаьа, тхуна. Цара аьлла, иштта и кехат ду цу чохь. Иштта и положение яра. Мегар ду, Адам, оцу Бресте чохь волчу хенахь хьуна иштта, хӀинца тахана а дона, цхьа дагахь лаьтташ, дагадогӀуш хӀума дона, иштта хуьлу-кх цхьа сурт хӀоьттина, хала мур тӀехӀоьттинчу хенахь, хӀун дара оцунна лег дона, ХӀун эр дара ахь дона? Я хьалха а хьахийра кху дона, тахана хӀума дона, чохь хьо волчу хенахь. ТӀом дӀабоьдуш болчу хенахь. Дерриге а дийца дукха хуьлу, ма-дарра ца дийцча, кхеташ ца хуьлу. Со летний лагерехь вара. 20-го сарахь иза лагерь Бресте веана со, крепость чу. Цель прихода церг дӀаяккхийта, ши церг дӀаяккхийта. Эх, и церг дӀаяккхийта субботехь, уже 21 число, со 20-е вечером веана, 21-е Ӏуьйре санчасти вахана, зубной врач ю, Контаровский бохуш, метташка еврейк ю. Цо церг дӀа а яьккхина, иза еврейк Гуьржийчохь марехь яра. ТӀаккха и кавказский стагехь ша йолу дела, цо а кавказец лерина, суна чӀогӀа уважать вина оцу зудчо, цхьа церг дӀа а яьккхина, важа понедельникехь йоккхур ю, и дӀаяьккхинчу ялх де мукъа хан лур ю хьуна, элира соьга. ТӀаккха и церг дӀаяьккхина цхьа а веана, делкъал, делкъа тӀехь хӀума ца уьш Ӏийна, хан ву сарахь юур аьлла. Ю сарахь ю, араваьлча, хӀинца ас гайтина Лалай Ӏайнди, Узуев Махьмадди, Бейтмиров Сейд-Ахьмадди. ХӀара ву Ӏайнди. Узуев, Узуев Ламчир Шуьйта районера ву. Бейтмиров. ТӀедаллон, тӀедаллон. Сейд-Ахьмад. Уьш хабарш дуьйцуш, ас дӀатӀевахча, дов ду церан, тӀом болур буй бац бохуш. Узуевс тӀом кхераме бу боху, Лалайс оцу тӀом болу баьхьа йолуш пачхьалкх яа яц боху. Ас цаьрга дов деш, одар ас боху, собар деш, ма чӀогӀа чуьра дойла шу. Шуьга аьлла, систа хьан дош аьлла. Махьмад суна тӀе тесна, ахьа алахь, хьуна дика хуур дара аьлла. Жимала, дийциг. Тогда бад юха гайтал. Вай гуш ду-кх, хӀора дийнахь воздушный пространство нарушать еш сехдолу немецкий кема. Го. Нагахь и дош ца хетахь, второй этаж тӀе ваьлла дӀахьажа, за бугом скопление немецких войск вайна гуш ю. Это подготовка к войне. Тховса болабелча тӀом хӀун бола йиш яц, элира ас. Дела варне, иштта там. Хууш санна аьлла кхахь. Ца хьахь элира, кхера. Цу буса тӀом болабелла. ТӀаккха со и дагахь и дийцарна охьавижинчул тӀаьхьа, Жамалдин Махьмуд бохуш оцу тӀаьхьа вуй. Иза а эцна тхойша Северный вороте вахара, керла баьхкина. Керла еана полк ю цигахь. Цигахь дукха нохчий бу. Цаьрца вахана дуккха сакъ юхавогӀуш, кино хьаьжира. ТӀаккха буьллуш хӀун, цхьа клуб санна хӀума юха пианино а болуш, книгаш йолуш, шахматаш йолуш, шашкаш йолуш. Дом культуры санна. Цу чу вахана, ас цхьа жимма и пианино пӀелгца эша хьовзийта, Махьмад боху, хьо иттаза эша лакха хууш хилла, вайша цхьанхьа гӀур вацара боху. И бохуш лаьцна веана, дежурный полку чу ваьлла, арадехьа дӀаяхийта. ТӀаккха дӀа а вахана, со охьавега, примерно 12 часов. Кехат яздира ас, и дац аса охьавега. Ну, примерно 3, начало 4-й час. И гӀовгӀа елаш, со, сайн гуш гӀандамаш Ӏаш вара. ТӀаккха хьано тхан потолокна Ӏуьрг даьккхина, и бомба чекхде волуш дӀасаехна хин куьйга ду. Цу чу и кибарг, и сан куьйга дигира. ТӀаккха со хьалаиккхина, хӀара бомба хилла, со гӀанд ца хилла. Со гӀанд бохуш ма Ӏара. ТӀаккха Ӏавасна двухъярусный койканаш ду тхан, оцу койканаш кӀел бахана бохуш бу со чохь болу курсанташ. Пхи-ялх бен ван а вацара. Тхан полк ерриге лагерехь ма ю. Эх, ребята, вставайте, война же, надо выходить. Дан ца ду, уьш цу кӀел бен со ара ихна, тӀаккха подвал чу вахара. Подвал чохь дуккха а нах. Иштта подвал чуьра масийтта тайпа хӀун ю иштта. Юург ара лаха ара долура тхо, тӀаккха герда дохура, герда карийра ас, ручной пулемёт, Дегтярев пулемёт яра, цхьана хлам юкъахь кара а йира. Ну, и мегаш яцара иза. Юха разбирать йина цхьа сайн казака чу веача, тӀаккха подвал чохь. Очистить йина, юха смазать йина, вовшах отлично болх беш пулемёт хилира цунах. ТӀаккха нисса цӀена волушехь, ас цуьнан пробу йира. цхьаъ шиъ патронат тухуш. Мотт яра, над нашей крепостью повис дирижабль немецкий аьлла. Оцу Амзуран кораш ма ца иштта. Уьш араяьккха ас пулемёташ полностью делира тхан, по семь патронов хир бу, примерно. ЦӀена ца елира тхан, кӀуртийша дӀа ма яхара. Кхин йогӀута яра, оцу 12 дийнахь. Оцу чохь есть опора аьлла. Ас 12 де даьккхира цу чохь. Цул тӀаьхьа Потапов бохуш гӀазкхи вара, лейтенант волуш, иза кхин мила ву, хьаьнжи ву, иза ца хаьара, лейтенант ву-кх иза. Цуьнца договориться, цо бакъо елла, Рогозин бохуш цхьа гӀазкхи, оцу лалайн Ӏайнди взводехь вара иза, суна вевзаш. Тхойшиъ МухачугӀалу, БугачугӀалу кхин а охьа а вахана, тхайн тактически 12 йолу, тхайн бевзаш нача хилийтара, болотистый елла хьала а ваьлла, тӀаккха по лесам дӀавахара. Ну, берий тхойшинга цхьацца карабин ю маленький, пятизарядный. Йоккха карабинаш яц. Буьйсанна некъ беш дийнахь хьуьн чохь вижа олуш, баранча кхоччехь, тхойша кӀегар велла те немецкий танкийн гӀовгӀа а хилла. Километр 4 кӀегар ваьлла, юха трасса хадо велчахь, дехьа а гӀор, хьуьн юкъахь немецкий автоколонна хиллера. Церан уьш ларъеш болчу хехоша. Тхойша хаа ма веллехь оцу трасса юкъа воллушехь, ракета кхуьйсура, дехьа-сехьа шиъ. ТӀаккха кершна кхуьйсура, кӀегар кувет чу веара, еттачара автомат ца хадайора. ТӀаккха автомат етташ, ордийца тхойша хьалатаӀа ца ваьхьаш, юххе хьан ву тхойша Ӏаш. Тап аьлла автомат сецира еттачара. Тхойша хьалатаӀале беана мийра тӀе суна, накъостна. Рус Ӏав! ХӀанз хьох. Рус Ӏав боху, хьалат боху, хӀанз хьох куьйгаш гӀертахь боху. Кабина куьг тоьхча, и тухур йолуш, автомат наводитель лаьцна. Иштта ваьлла караваха. Ну, каравахана, максимально 10 даьлла со лагере, ас товр ма аллара, ара ма веара. Ара. Делан, Адам. И шаьш и оцу кепара уьш хилча муьрехь дона, шаьш вовшийн лардина а ца Ӏаш, лардан аьтту хилла хир бу шу, лардан аьтту боцуш хилар бу. То зударий, бераш иштта дона, кӀелхьардахар нислорий шу дона, тӀом болчу хенахь, тхьамма иштта дагадогӀу? Дера догӀу. Зударий-м шаьш бовдий хьан чу бахара, церан пограничный посташ ма яра цигахь. Оцу пограничный зударий шайца хуьлуш бара даимана. Цхьаъ шиъ меттиг яра. Церан хӀума а дацара, юха шолгӀа де ду и, хьалха де дӀадаьлла, шолгӀа де муха хилахь. Тхуна тӀехьа, тхан казармина тӀехьа артплощадка яра. Артиллерий, зенитный орудиш машина тӀехь хуьлуш. Уьш йолуш. Оцу площадка юкъа белхан а белхаш, хӀокху бер ду лелаш. Белхаш ду, мотт вица аьлла. Цу хӀуманна делхар бен. ТӀаккха уггар хьалха и суна гира, ас Потаповга элира, иштта бер дира, орудиш юкъа лелаш. Надо бы его спасти. Ас цо мохь тасса шен вуьйцу немциг гӀазкхи схьа а вайна, цунна задани елира, оццахь ван цу бер хьадалийна. Юха и схьа а далийна, иштта Ӏеша, мухху немцоша цхьа сирдастийна куьстар, цхьа а ван веана. Дуьзий бераш арадаха боху немцоша.